Тарас Мирон-иԥа Шамба Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруаз ҵарауаҩын, ауаажәлар аполитикатә усзуҩын. Иара игәаларшәара анаунагӡатәраз иаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа анапхгара азиуан Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, акыр иаԥсоу аԥсуа-абаза конгресс аизара ду алахәылацәа, ҳауаажәлар, шәхаҵкы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусқәа инақәыршәаны еиҿкаан аҳәынҭқарратә комиссиа. Хаҭала сара сзын ҭакԥхықәра дууп Аԥсны аҵеи ду ихьӡ акамыршәразы еиҿкааз аҳәынҭқарратә комиссиа анапхгара снапы иахьанырҵаз. Аԥсны ианакәзаалакгьы иалиаауан зыԥсҭазаара зегьы зыуаажәлар рлахьынҵа иахӡыӡаауаз, зыԥсадгьыл аиқәырхара, уи ахьӡ аизырҳара иазызкуаз аҵеицәа лашақәа. Убарҭ дреиуан Тарас Мирон-иԥа Шамбагьы. Тарас Мирон-иԥа зымҽхак ҭбааз, хара иныԥшуаз политикан. Аамҭа далԥшны ибарҭан Аԥсны аиқәырхаразы еиҳа зҿлымҳара зыҭатәыз ахырхарҭақәа. Ҳара ҳлахьынҵа аполитикатә форма азнеишьа аԥшаараҿы иаҭахын жәларбжьаратәи азакәанқәа бзиаӡаны издыруаз аиуристцәа. Абраҟа аԥсуа жәлар рыԥхьагылаҩ Владислав Григори-иԥа Арӡынба иархьажәаны иааивагылт азиндырҩцәа дуқәа ируаӡәкыз Тарас Мирон-иԥа Шамба. Убарҭ рабжьгарақәа шьаҭас иҟаҵаны, ԥхынгәымза 13 1992 шықәсазы адунеи зегьы ирылаҳәан, Аԥсны уи аҽны инаркны ихьыԥшым ҳәынҭқарраны ашьақәыргылара амҩа ишаныло. Тарас Мирон-иԥа Аҟәатәи ибаҟа аадыртит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аԥсуа-абаза жәлар адунеи зегьтәи рконгресс ахантәаҩы Муса Егзаки. Аԥсни Урыстәылеи рпатриот, аԥсуа-абаза жәлар адунеи зегьтәи рконгресс актәи ахада Тарас Мирон-иԥа иџьабаа акыр ирацәан амилаҭ реиқәырхареи ҳадиаспора рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәреи рызҵаарақәа рыӡбараҿы. Абри атәы дазааҭгылеит Муса Егзаки иқәгылараҿы. Ицәажәоз ирҳәон Тарас Шамба иҭҵаарадырратәи иполитикатәи дунеихәаԥшышьа амҽхак шыҭбааз атәы. Иара еснагь Аԥсны алахьынҵа иазкыз азҵаарақәа зыӡбоз аԥхьагылаҩцәа рыгәҭа дыҟан. Абри иахьа иааиз аратәи уаҩы ҳәа аӡәгьы дааӡам, иҩызцәа, иқәлацәа, иуацәа, иҭахцәа, иуаажәлар рхаҭарнакцәа роуп. Аҳәынҭқарра Ахада аԥхьа дыргылан зегьы ари амш, ацак дуӡӡа змоу амш, ари са исҭахымызт ахынҳәра амш ҳәа ахьӡысҵар. Избанзар, Тарас џьаргьы дымцаӡацызт, иара дахьыҟазаалак Аԥсны даҟан. Уи аҟынтә дхынҳәит ҳәа акәымкәа, бзиала уаабеит ҳәа ус иашәҳәар сҭахуп, иаҳҳәар сҭахуп. Убриаҟара мчы здиҵаз абри иԥсадгьыл агәҭа иахьа абас дҿыхаӡа, длашаӡа абас далагылоуп. Убри зегьы иреиҳауп. Тарас Мирон-иԥа Шамба авторс дрыман акымкәа-ҩбамкәа амонографиақәеи аҭҵаарадырратә шәҟәқәеи. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи адунеи жәларбжьаратә академиақәа аабеи ракадемик Тарас Шамба ҵарауаҩ дуун, ҵарауаҩ теоретикын, ҵарауаҩ практикын. Аҳәынҭқарра атеориеи апрактикеи, адемократиеи азини дрыҭҵааҩын. Асовет ҳәынҭқарратә система аҵара иазикит икандидаттәи, идоктортәи диссертациақәа. Иара убас 300 инареиҳаны анаукатә ҭҵаамҭақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп амонографиақәа, арҵагақәа, еиуеиԥшым абызшәақәа рахь иеиҭаго аусумҭақәа. Ҳаҭыр зқәу, иахьа абрахь иеизаз зегьы. Тарас Мирон-иԥа зегьы ирыцкны иԥсҭазаараҟны гәыцә хаданы имаз ҳажәлар, аԥсуа-абаза жәлар иԥсаҟьаны адунеи иқәыԥсоу реизакра акәын. Иахьа убыс еиԥш иҟалеит, Ҭырқәтәыла инаркны, еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи шәааира амш аҽны, иара дӷьазӷьазуа, наунагӡа Аԥсны дшалагылаз, далагылазаауа амш иахьа иахьақәшәаз. Ари разҟуп, ари насыԥуп, иара уи даԥсан. Тарас Шамба ибаҟа аартра рхы аладырхәт аԥсуа-абаза жәлар рконгресс аизара ду аделегатцәа, аҳҭнықалақь анапхгара, аҵарауаа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Урҭ зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит Тарас Шамба иашьа, Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.